Ég heiti Villi og ég yfirþjálfari karate deildar Breiðabliks og yfirþjálfari karate félags Akranesar. Hvenær byrjaðirðu að æfa karate? 2001, þegar ég var 9 ára. Ég leiði rush hour á spólu og rush hour 1 á spólu, svo týndi mig hulstrinu, þannig að við vorum með hann á leigu í 2 vikur og ég horfði hann á hverjum degi þegar ég kom heim úr skólanum í 2 vikur. Svo fundum við hulstri, skiluði myndinni og ég fór karate. Rosalega margt mismunandi sem kemur úr karate, mikið af mismunandi pælingum bara annað. Ég myndi segja að helsta sem þú færð úr karate bara þú veist, að þú ert svo lengi að þróa sömu hlutina og þú ert alla tíð að þróa sömu hlutina það að með árunum að þú byggir og rosalega þraut sig. Alveg frá því að þú byrjar 9 ára og þú veist eins og ég byrjaði 9 ára, ég 32 ára, ég ennþá að æfa sömu kata, ég ennþá að kenna sömu kata, ég ennþá í sömu stöðunum þannig að og þú ert ennþá alltaf að reyna að gera þessa hluti betur. Ég held að elsti einstaklingur sem ég hef séð taka svartabeltið var 65 ára og hann byrjaði að æfa, þú veist, 55 ára eða 57 ára eða eitthvað líka. Þannig að það er allt hægt í þessu. Karadýrunni snýst að hámarka þína eigin getur. Það því er bara mismunandi hluti fyrir mismunandi fólk. Hvað er það besta við að vera þjálfari? Það er þegar þú ert búin að byggja upp hóp og þú sérð að það sem þú hefur gert hefur haft jákvæð áhrif í lífi fólks. Ég hef fullt af krökkum sem eru hægt í karate og að langt sér þau voru að æfa karate en þau horfa á karate eins og það hafi kennt þeim eitthvað jákvæmt fyrir lífið. Það er í rauninni það sem er bara markmið, myndi ég segja, með bara íþróttastarfi, almennt. Þú ert að æfa fótbolta og þú ert að læra að keppa og þú ert að læra að samvinna, þú ert að læra að tapa, þú ert að læra að vinna og svoleiðis. Þannig að já, það er það besta við að vera þjálfari, myndi ég segja. Er ykkur munur á því hvernig karate er iðkað í Japan og Íslandi? Já, það er töluverður munur. Japaninn er í eðli sinni formlegri og það er ekki útskýrt jafn mikið. Bara það er almennt sem bara munur á bara vestræna heiminum í karate og svo japanska heiminum í karate. Í vestræna heiminum þá er mikið verið að útskýra tækni en í Japan þá er það meira bara, þú veist, þú æfir bara. Þú mætir bara æfingu og þú bara æfir og æfir og æfir og æfir og æfir og tæknin kemur bara með tímanum. Þannig að ég segja að það væri helstu munur. Þeir fá miklu fleiri iðkendur, þannig að þeir eru ekki jafn mikið að hafa áhyggjur af því að æfingin sé skemmtileg. Hversu mikilvæg er hæfni í japensku til þess að vera góður í karate? Ekkert mikilvæg. Bara með tímanum þá lærir við japensk orð, lærir ákveðin heiti og svona. En þú veist, ég til dæmis, ég kann fullt af japanskum heitum og fullt af japanskum orðum. Svoleiðis og veit svona sirka hvernig þú berð fram japönsku en veist, ég get ekki bjargað mér í Tókíó þótt því sem náður karate í 21 ára.